Terima kasih. Lagu Kancang ka Jando. Ado namonyo siko. Iko nan Kancang ka Jando ko dah. Pak RW Sion, Pak Sibur, Dadayan. Iyo Kancang ka Jando dah. Oh, Tek Maya. Alai. Dari mana Tek Maya tu? Dari pasar. Oh, dari pasar. Apo mandian ndak ado? Alah bantan ka rumah. Oh, Tek dari pasar. Ah, tu babalanjo. Itu nyo pamandian lah bantan ka rumah. Oh, barati Etek dari rumah, apo ka jalan baliak bakecek dari pasar. Apo butuh gadang tu Etek baliak bacewek ya, yo. Itu ka bacewek tu masalahnyo ni apo? Eh, ado nan ka bacewek tu, Tek. Ado. Lah sabalik urang di kampuang, sadang batanam induak-induak di gunjiang tu kan. Ah, sadang makan jo lakinyo bagunjiang tu kan. Amak Son tu mabuak di jando. Carilah bini baru dek, pado dari jando, jando lamo tu. Yo, cak jando tu nyo musang pabaru. Indak jo Etek je lah. Etek kami ambil urang India sasek. Etek takuik jo Pak Baruak. Iya, iya, iya. Etek India Padang Panjang. Nah, iduang lawik, bibia lawik, iduang tempang, mati etek. Sarantak itu iduang memang etek tempang. Nah, tempang tu iduang ayu guguak je tempang. Sampai salasai. Iyo rancak basikur babini jando, samo jo malau kudo pandai. Iyo rancak babini jando, samo malau kudo pandai. Daizang lai datang. Daizang bagapuak lai pulo, nan baduo tu elok manyumbang, pado manumpang duduak sajo. Ai, dah jago, apo tak disangko. Ai, di ma nan duduak kini lai datang. Kok talingo sajo dek bos nan kini babao. Ancak ansua-ansua jalan pulang. Kok talingo sajo, ai, nan bos bao. Ancak ansua baliaklah pulang. Ai, mungkin itu inyo nan duduak maunjuak, sarupo urang manggaleh tunjang. Di siko denai mangko ka rusuah, kak saribu alunnyo manyumbang. Di siko denai mangko ka rusuah, suko pulo. Caliak dek uda nan babaju itam, sadang marekam-rekam inyo samalam ko. Itu nan namonyo Ayu Kaizan. Icak-icak nak mandang manyo sajo sako dek gapuak. Aduh, karitik, ahai tulang bawang. Kalau dek sayang gigit, minta-minta ulang. Aduh, karitik, aduhai tulang bawang, anak laki lah tasakik, nyo bae marunduang gadang. Oh, bakandak lemak ari bari, alai bakurang lemak ari tanah kampuang. Tabalek indak sayang dalam ati, tantang dek janji lemak baduo-duo. Aduh, karitik, aduhai kuek bawang, di ma nak tarunnyo kaki urang di langkang. Sabanta lai kami babaliak pulang. Pukua 3 ayo dah baranti kito. Dai sagapuak buah indak manyumbang. Kau api udah tasinggo jaminannyo. Kok karitik, ahai tulang bawang, mato udah sipit, mato indak tabulalang. Kok karitik, ahai tulang bawang, kalau dayang gigit, indak jadi langkang. pulang dek. Adiak marando sakik lai, namuah jo pulang. Apo sakik, tatambah rumah di dunia. Rumah bak karuni anu indak jadi umi. Mari kita berdendang. Talingo sajo nan dibawo. Onde olah olai jo, untuak galak sajo. Onde olah olai, isi lah ka muko. Onde olah olai, onde olah olai, agiah lah impus malam ko. Caliaklah kawan, alah mangasuah, takuik jo bini pulo dah kironyo. Adi denai lai, anak marusuah, sampai ka siko bagai paratuannyo. Onde olah olai, takuik ka bini kironyo. Onde olah olai, mangko takuik ka bini surianyo. Onde olah olai, onde olah olai, pado sarai bini tayo. Begitulah nasib cintaku, kini sedang dibakar, dilanda api cemburu. Kekasihku, tapi aku harus bagaimana? Harus bagaimana? Mungkin kau harus terpaksa. Turuti, ayo balaki. Hendak turuti, Ko baruakku. Ambiak tanah, aku jadi buka waktu. Langkah lama, lah bertahun. Andai itu mata tujuh, tambah di situ. Ayah diputus, punya kemauan. Apa perundingan? Karena tampan katanya, katanya, mahal dia punya badan. Anak saudagar, minta berlian. Aku bingung memikirkan, terus terang ku katakan, ku sudah punya selingkuhan. Ingin rasanya aku hari bersama kasihku, kasihku. Yeah. Tapi ku takut ini pasti takkan direstui, direstui. Aku bingung pilih yang mana. Aku bingung pilih, Bang Ipin saja, Bang Ipin saja. Oke, di sana. Awak kato awak 10 minik. Labiah kurang lai, dek jauah rantau dari jalan. Mulai 9.30 tadi, kito abisi jam 3. Masalah tukang organ beko, oto ni di Payakumbuah, tapi oto di Payakumbuah, ambiaklah artis di Payakumbuah taruih ka Bangkalan acara siang. Kami ka lintau lah beko. Ado Ina, ado Wati, ado ambo. Tukang. Mati. Tu tambah dah, tambah dah. Yo, jan dakek nah ka gigi palsu tu kosletnyo. Halo, cek sound. Karena gigi tu habis baterai sekali. Halo, coba kembali. Mudah-mudahan mati. Ah, si Bunsu ndak ka radiak lai ko, Mak. Gaya gravitasi besok. Dek, sakali-kali basi bari maaf banyak-banyak. Kok masalah ambo ka Tuhan. Nah. Lagunyo Indang Sari Lamak. Sabuang Salapeh Ari Patang. Sabuang Salapeh Ari Patang. Bapak itu lamak sajo. Bakandak Indang Sari Lamak. Oh, dek abang, dek abang CR, JSP, isi lah topi Maxon, baitu kandak samalam ko. Bacara-cara ino awak, kok ado kami salah pantun, itu ndak kami sangajo. Bakurang indak, balabiah indak, batambah saketek. Minta maaf, Apak, ka ambo, gitu. Abang Iin. Lagi, Pi. Gonyek-gonyekan je, Pi. Eh, ha. Adia-dia indah sari lamak, alah kanduang ayo dasi, JSP nan mamintanyo. Kain nan abang nan dai daya tu ramanyo. Hai dalam maya, sainggo tapalan kanduang ai ka tampek mati ronyo. Ai ka tampek dalam laki ronyo. Sudah iko manjalang sabuah kanduang ai jalu-jalu, ai mairiangnyo. Dek bisuak siang tukang organ acara pulo. Payah bakasiah jurang jalan karesan mambasuo indak dapek lamo. Ai basuo indak, indak dapek lamo. Kami ciek tanah, baru pulang. Pekanbaru, Bang. Boleh Pekanbaru. Oke guys, kami sudah menjelang subuh. Kami mau pulang lagi.